Sialan tuh rentenir, masih ngikutin aja lagi. Jangan lari lo. Kenapa sih, Bang? Lah lu ngapain ngikutin gua? Lah abang lari saya ngikut. Oh gitu. Gua lagi dikejar-kejar rentenir. Oh, maaf emang. Gua habis milih sayamnya. Gua ada apaan? Oh, Udah Apa sini sih? sini, ketahuan. Bendera. Ah, udah Gua. ketahuan. Ah, gua bendera. Wah. Alhamdulillah orang udah pergi. Dia bang. Gimana nih? Oh no. Wah, bantuan nih. Bang, tolong bang. Hei, ini siapa? Biar lu mokat bang. Tangan lu bawa kecoa. Hei.